Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua tus na, hnub no kuv yuav los qhia txog lub program tso nkauj na, lub thev tso nkauj lub npe hu VLC Media Player no. Qhia txog qhov tias nws pab tau yus dab tsi yom, ces hnub no kuv los qhia txog lub no na. Kuv tsis qhia ntau ntau vim sawv daws yeej siv yeej paub paub lawm thiab, tab sis mas tshuav qhov hais tias muaj ib txhia tsis tau nkag siab qhov thaum koj mus thaij tau ib qho video los yog ib qho dab tsi duab tej koj coj los tso saib hauv lub VLC Media Player no ces nws tig rov qab rau sab hauv na yom, taub hau tuaj hauv ho ko taw tuaj saud no ces qhov no lub no yog lub pab tau thaum koj saib es koj tsis tau yuav mus muab coj mus kho tom tej nyuag program Sony Vegas los yog tias Adobe Premiere los yog lwm lub program yuav kho tau video ne yom. Es koj tsis tau muab coj mus kho tom, koj cia li saib xwb los yeej tau lawm. Ces yuav los qhia txog lub no na. Qhov yooj yooj yim ces qhia txog qhov tias, thiab yuav qhia txog suab hais tias koj yuav xav kom koj lub suab nws nrov lub suab uas zoo zoo, yam li cov las phoos zoo zoo los yog li cas ntawd no ces koj kho ces los xub xub thawj ces koj qhib na, qhib tau, qhib koj lub thev no ob thib no ces qhib tau ces tau koj lub thev los li no na. Ces tso nkauj rau, mus qhib nkauj qhov no tso. Qhib nkauj qhov no ces nkauj nyob qhov twg los nkauj ces qhib nkauj qhov no na. Ces tso nkauj, koj cia li open, open no xwb ces open tau zaj nkauj los ces thaum xub nws nrov li no na. Thiab zaj nkauj nws zoo li no ces koj mus ntawm qhov menu, sau nws qhov menu sau tias tools no yom, mus qhov no, los yog tias ces koj los rau kab niag sau tias effects and filters no yom, los yog koj nyem tus control nrog rau tus E xwb los tau na. Nyem qhov no ces tawm li no los. Txawm koj ho tsis mus qhov no los koj mus ntawm no xwb los yeej tau ib yam nkaus na. Koj los ntawm qhov niag uas cov hauv qab no na, los qhov no, nyem qhov no ib thib xwb ces yeej tawm los ib yam nkaus na. Ces yuav qhia txog suab ua ntej. Thaum xub xub thawj zaj nkauj mas nws nrov li no xwb yom, tiam sis yog koj nyiam, koj yuav muab kho kom nws nrov zoo zog thiab nws lub bass los nrov loj zog tuaj nws nrov zoo zog, ces koj los qhov audio, ces los qhov ntawm no na, qhov tab no, ces koj nyem ti mas thwj qhov tias enable no, ces nws nrov txawv zog lawm. Nrov txawv zog lawm. Ces koj los mus rau qhov tias compressor, tiv qhov no ntxiv thiab. Ces qhov no los yeej tiv tau thiab no, tab sis qhov no ces nws nrov zoo yau zog. Ces yog xav kom nrov zoj loj ces txhob nyem qhov no, los mus qhov ntawm no na. Tiv lub no ntxiv thiab. Tiv lub no ntxiv thiab. Ces nws yuav nrov txawv zog lawm. Ces npam no mus rau qhov uas video effect na. Tej no yeej kho tau xim tag nrho yom, tab sis mas kuv yuav qhia me me rau xwb, qhia me me xwb cov xim no, vim rau qhov tias lawv yeej ua lawv xim, lawv yeej ua tau cov xim zoo los lawm. Ces tus ntug no los yeej zoo lawm, yus tsis tau kho li. Lawv cov lawv yeej ua tau zoo los lawm, qhov no yog yus qhia qhov vib thi keb qhais thaum yus mus saib ib qho twg los yog yus nco xwb. Qhov xub thawj ces yog koj qhov video nws tig rov quav rau sab hauv lawm na, ces thaum koj qhib los ces koj los rau qhov no na, qhov menu effect, ces koj los rau cov tab no los mus kom txog rau qhov tab thib plaub no na, tsis paub tias nyeem li cas, tsis laib nws phas xas Askiv li. Ces koj los mus rau qhov tias rotate no yom, los yog li cas phas xas Askiv, los mus rau qhov no, tiv mes thwj qhov no. Ces koj yuav tig, thaum xub xub koj tso koj qhov video mas nws tig li no yom, ces koj xav kom nws tig rau saud ces koj tig no xwb. Tig no xwb ces nws laib lawm. Nws yooj yim rau koj qhov tias koj tsis tau coj mus txiav txuas los keeb saib tau na, nws yooj yim rau lub qhov muag yom. Ces lub no nws yeej pab tau yus ntau qhov thiab. Kuv qhia li no, qhia me me li no rau nej kom nej nkag siab siv qhov no. Ho tej tom no ces nws yeej siv tau pab tau yus tus kheej thiab, tab sis nej mus xwm xam na. Nws yeej tuaj yeem tso tau logo los tso tau tej nyuag uas lwm yam los tso rau hauv koj qhov clip video na. Yam li koj cov video koj ua tau los tab sis nws tsis muaj logo yom, ces koj xav muab logo los koj yeej muab tau qhov no thiab. Muab logo na, logo koj yeej muab tau ib yam nkaus. Cov logo no, txawm tias kuv muab logo no, nws twb tawm no ne yom. Ces koj muab tso kom nws pom plooj los tau na qhov no na. Koj nyiam tso li cas los tau. Qhov logo, logo. Qhov no yog mask, qhov no yog tso mask na. Mask, duab tej no yom, MPC tso mask. Tiam sis yeej tso tau ib yam nkaus cov. Tiam sis kuv tsis tso, kuv tsis ua, kuv tsuas qhia nej tias siv tau xwb. Cov no siv tau ib yam nkaus li, koj yuav kom nplws koj tej nyuag video no nws plooj plooj los koj yeej kho tau na. Tiam sis kuv qhia nej li no xwb, nej mam li mus xwm xam na.